Er devir öz halqına tek qaramanlarnı degil de, müim inşaatlarnı da bağışlay. Qadimiy Kezlev 25 yüzyıl içinde icat etilgen tarihiy abidelernen zengindir. Şübesiz ki, onıñ gizli soqaqları, eski evçikleri, quyuları, camileri, atta deñiz dalğaları em quvançlı, em de kederli vaqialarnıñ şaatı oldı. Evel-ezelden bu yerde öz ömür tarzı, adetleri üküm sürgen. O vaqıt er şey bam-başqa olğan. Eski divarlar susıp tura, amma yapa bilse, çoq şey aqqında ikâye eter edi. Çünki bu, canlı tarih. Bu taraflarda daa çoq türlü efsaneler yürmekte, alâ daa Orta asırnıñ bazı sırlarını saqlap kelmekte. Ну, прежде всего, нужно сказать, что мы наблюдаем историческую реконструкцию кружения дервишей. На самом деле, корни этого ритуала уходят глубоко в историю. Впервые об этом говорили в XIII веке. А, это не танец. Прежде всего, это молитва. Дервиши во время кружения а, кружась, впадали в особое мистическое состояние, которое сейчас принято называть трансом. И это состояние и являлось у них одним из методов общения с Богом. То бишь они молились и в трансе находили единение со Всевышним. А, некоторые а, дервиши даже утверждали, что они во время кружения растворяются во Вселенной, растворяются во Всевышнем, становятся маленькой его частичкой и даже могут с ним общаться. Но таких дервишей были единицы, их называли арифами или святыми, те, кто достиг высшей степени просветления. Именно благодаря таким людям, арифам, к дервишам в средние века относились с очень большим уважением и повсеместно почитали. Adetince, dervişler tekiyesinde dervişlerniñ çoqusı öz ibadetlerini ketirip olamağanlar. Birden tekiye içinde eñ çoq beş adam olğan. Dervişler aylanuvı eki, yedi saatqa qadar devam ete bilgen. Seyaatta, adet üzre, dervişnen beraber bir ya da eki talebe olğan. Dervişler tekiyesi kim ve ne vaqıt temel qoyulğanı aqqında şübe doğurmağan malümat yoq. Fars tilinden tekiye ibadethane kibi tercime etile, yani bu, Mevlevi adlı sufiy ordeniniñ ibadethanesidir. Belli ki, er bir ordende öz adetleri olğan. В каждом ордене есть свои обряды построения çillehane. Nakşbandi, Rufai, Mevlâna, каждый имеет количество келий, поэтому 18-19 число, которое в Коране говорится об этом числе, именно такое количество келий относится к суфийскому ордену Мевлеви. Мевлеви в переводе с персидского означает «наш господин». Так называли в середине XIII века звезду восточной поэзии Джалаледдина Руми. İş şunda ki, aynı Celaladdin Ruminiñ şiirleri sufi felsefesini aks etken, adamnıñ adamğa munasebetini, adamnıñ insaniyetke munasebetini köstergenler. Sevgiden başqa sufiyde bir şey yoq, dep sayılğan. Sufiylik, bu ilim ve felsefe, yani insanğa munasebet felsefesidir. Derviş ise bu ilimniñ hızmetçisidir. Derviş fars tilinden fuqare kibi tercime etile, amma göñlü zengin, niyetleri ise temiz, tamırları asılzade olğan. Bütün baylıqlarını qaldırıp, Allahqa hızmet etmek içün özüni bergenler. Derviş посвящал свою жизнь служению только Всевышнему. Он любил Всевышнего, он боялся Всевышнего и подчинялся только Всевышнему. Он не подчинялся ни султанам, ни правителям, ни богатым. То есть это был независимый человек от земной жизни. Знаете, если прикосновение дервиша для султана, это было честью. Если дервиш переступал порог кого-нибудь, какого-нибудь дома, это было тоже честью. То есть дервиши приносили благоденствие, богатство в тот дом, куда они приходили. Обряды дервишей состоят в служении, в чтении зикра, исполнении зикра, в кружении, которое называется сема, кружение. Многие, вы знаете, я бы сказала, невежественные люди кружение называют танцами. Это неверно. Это не танец, это молитва. Каждая молитва имеет свой обряд. Мусульмане открывают обе руки, направляют Всевышнему, просят о чем-то. Христиане прикладывают перст, опять-таки обращая Всевышнему. Иудеи прикладывают два пальца тоже Всевышнему. А дервиш, вот, вот он. И, пожалуйста, мы смотрим, дервиш в таком состоянии, он молится. И во время молебни он медитирует. И в медитации, войдя в транс, он растворяется во Всевышней силе. Yarabbi yollağan şu energiyanı açıq olğan avuç içinden kirsetip, özünden keçire ve yerge baqqan ekinci avuçnıñ içinden yerge çıqara. Şu energiya ekstrasensorika dep adlandırıla. Böylece, dervişler bir şeerden başqa şeerge yürip, insanlarnı tedaviyley edi, közden, nazardan saqlağan dualar tarqata edi. Eñ esası ise, ikmetli olmağa ögretip, ruhiy nasiatlar bere edi. Orta asırlarda bütün Qırım şeerlerinde, büyük köylerinde bile öz sufiy tekiyeleri olğan. Tekiye camiler yanında yapıla edi. Böyle yerler Kölçe, Eski Yurt ve Qarasuvbazarda olğan. Onıñ yanında hayırsever müessiseler, başlanğıç mektepler ve fuqare adamlar içün aşhanelerni qurğanlar. Qırım hanlığı devrinde çeşit türlü ordenlerniñ 22 sufiy ibadethanesi olğan. Kezlevniñ özünde ise üç tekiye bar edi. Qırım hanları arasında da sufiylik mühlisleri, yani tarafdaşları olğan. Misal olaraq, dörtünci Mehmed Geray, birinci Selim Geray, ekinci Meñli Geray bellidir. İbadethaneniñ unikalligi şunda ki, o, ilk körünişini saqladı. Bu, dört haneli temelde turğan sekizköşeli inşaattır. Er sekiz köşeli tarafında eki pencere bar. Kün devamında olar nevbetinen binanı yarıq ile yaraştıralar. Архитектура достаточно интересна. Если вот посмотреть снаружи, а потом зайти внутрь, складывается впечатление, что вы попали в другой объект. Дело в том, что храм изнутри купольный, и складывается ощущение, что он изнутри намного больше, чем снаружи. Здесь классическая, скажем так, восточная архитектура. Вот эта часть, которая пристроена снизу, это как раз тот отдел храма, в котором находится келья, челехане. Они строились для того, чтобы дервиши после кружения, после общения с Богом могли уединиться, помолиться, пообщаться со Всевышним. А центральная часть была именно Сделано для того, чтобы там проходил, проходило таинство общения с Богом. Tepeden baqsañ, bina şemsiyege oşap kele. Tehnikiy taraftan pek tegiz ve doğru qurulğan. Atta bu künge qadar qazaiy alda bulunğan inşaat dep sayılmay. Abideviy ve doğru tehnologiyada yapılğan. Kubbe şeklindeki esas damı, büyük zalnıñ etrafında yerleşken 19 çillehane binağa özgünligini bağışlay. Çillehanelerge dervişler özü qalmaq içün kirgenler. Er bir çillehanede öz ğayreti bar, dep sayılmaqta. Birisine kirseñ, sallandıra, başqasına kirseñ, özüni öyle de hoş duyasıñ, çıqmağa bile istemeysiñ. Bu siz ve şu çillehaneniñ ğayreti kelişkeni aqqında ikâye ete. İbadethaneniñ baş kiriş yerinden aqrepler yürüşine qarşı ketken çillehanelerni sağ taraftan solğa saysañız, özüñizniñ siyirbaz sayısıñıznı bilersiñiz. Aynı şu sayıda müim şeyler, vaqialar olmalı, degen mistik fikirler halq arasında yüre. Biraz vaqıt keçken soñ, tekiyege qomşulıqqa cami ve medreseni qurdılar. Şukurulla efendi adını taşığan Cuma cami on yedinci asırnıñ ortasında qurulğanı aqqında malümat bar. Şimdi caminiñ minaresi eşildi, divarları saqlandı, damı ise yañıdan quruldı. Zal çeşiti de sade ve dört köşeli inşaat. Binanıñ qurulış sisteması seysmik durğun yapılğan. Bina özü sade olsa da, minaresi aqqında çoq acayip efsaneler yürmekte. Дело в том, что он пережил несколько, несколько землетрясений и даже пожар. Вот когда горел, местные жители сбежались для того, чтобы попытаться потушить, и увидели необычное явление. Часть минарета была покрыта такими яркими серебристыми потеками. Ну, 18 век люди достаточно религиозные, сразу же делают соответствующие выводы, что это нечто сверхъестественное, что это какое-то знамение. Многие даже стали поговаривать, что это серебряные слезы, что минарет плачет, сожалея о случившемся. Хотя этому явлению на самом деле есть рациональное объяснение, секрет кроется как раз в технологии. Дело в том, что когда делали кладку, по спирали сверлились вертикальные отверстия. Это по полметра глубиной и по 7-8 сантиметров в диаметре. И туда вставлялись металлические ригеля, которые укрепляли конструкцию. И чтобы они не болтались, их заливали расплавленным свинцом. Но свинец боится термического воздействия, вследствие пожара частично расплавился и подарил такую интересную легенду про плачущий минарет. Bu baştaşlar ise dervişler tekiyesiniñ territoriyasında qadimiy qabristan yerleşkeni aqqında isbat ete. Olarnıñ peyda olğan yılı belli degil, amma bazı tarihiy malümatlarda baştaşlar ta doquzıncı, on üçünci asırlarğa ait olğanı qayd etile. Sabıq medresede endi Qırımtatar qavmiyat müzeyi yerleşe. Anda milliy esnaf, ev donatma eşyalar, urba ve silâlarnı körmek mümkün. On doquzıncı asırnıñ ortasına ait olğan qırımtatarlarnıñ odasında taqdim olunğan turmuş eşyaları ayrı ruhnı bağışlay. Sanki bu yerniñ tamır halqı keçmişten canlanıp öz evlerine qayta ve eski Kezlevde kene de ömür devam etmekte.